Дашэрдэ Истамбылым дашэм уэрей, адэжь щӏыналъэри, гызурэ къыдогъанэри. Дашэрдэ Истамбылым дашэм уэрей, дэ дыщхьэхуимытурэ, хэкур дагъэбгынэри. Дашэрдэ Истамбылым дашэм уэрей, хышхуэм дыныхуашэри, дэ дыныӏуаугуашэри. Дашэрдэ Истамбылым дашэм уэрей, ди сабий сымаджэхэм дыуэ ныщӏахьэри. Дашэрдэ Истамбылым дашэм уэрей, ди цӏыху цӏыкӏуу лӏэжхэри, хышхуэм ныхадзэжри. Дашэрдэ Истамбылым дашэм уэрей, кхъухьым драугуашэри, дэ дынырашажьэри. Дашэрдэ Истамбылым дашэм уэрей, мэз лъапэм дыхуашэри, дэ дыныӏуаугуашэри. Дашэрдэ хьэжырыкъхэр къосмэ уэрей, дэ дызыпаугуэшри, дэ дыныхаугуашэри. Дашэрдэ Истамбылым дашэм уэрей, мыр ди щӏалэгъуалэхэр, тыркудзэм хаугуашэри. Дашэрдэ Истамбылым дашэм уэрей, мыр ди пщащэ дахэхэр, тыркужьхэм иращэри. Дашэрдэ Истамбылым дашэм уэрей, мыр ди лъэрызехьэхэр, пщылӏыпӏэм ныхуашэри. Дашэрдэ Истамбылым дашэм уэрей, лӏыжь фызыжь лъэрымыхьхэри, тырку мэзым щӏокӏуэдэж. Лӏыжь фызыжь лъэрымыхьхэри, тырку мэзым щӏокӏуэдэж. О, си шыпхъу нэхъыщӏэ гущэр зэрыщхьэц барини, ди Дисарэ пэнора сэ къыскӏэрыщӏауэ. Сэ а махуэм кхъухь тедзапӏэм сыкъыӏукӏри сыкъежьащ. Къуэ ещанэм сыкъэсауэ зы шу къакӏуэу къысхуэзащ. Жьакӏэм нэпсыр къыщыпыткӏум сэлам тыгъуэр ирохьэлӏэ. Сыкъогубжьри лӏы и хьэлкъым, жысӏэу щӏалэм сыхуохъущӏэ. Зы лъэбакъуэщ уэ уи нэпсыр плъагъужыным къыпхуэнэжыр, жиӏэщ шуми, си лъэужьыр и гъуэгуанэу щӏэпхъуэжащ. Сэ къызочыр а лъэбакъуэр, бгъуэнщӏагъ гуэрым срохьэлӏэ, лӏауэ щылъыр щӏегъу щэ ныкъуэм, лӏауэ щылъыр абы хыубжэм Зы щитху хъуну къыщӏэкӏынщ. Зи джанэбгъэр фыщӏа анэм и нэр къаплъэу псэр щинащ. Зи псэм еджэ и сабийри зэса бгъафэм щӏэгъуэлъхьащ. Насыпыншэу къалъхуа цӏыкӏур шхэну хуейщи хокӏиикӏ. Зи псэ пытхэм ар зэхахри, плъагъуу я гур къоузыкӏ. Тӏэкӏу щэӏужри ӏэуэ дыгъэм и нэ цӏыкӏухэр щӏилъэфащ. Сэри щӏакӏуэр зэнэзэкъуэм хьэдэтепхъуэ яхуэсщӏащ. Шум жиӏауэ сэ си нэпсыр щӏакӏуэм тету слъагъужащ. Мис абдежым сиувыкӏри сэ тхьэлъанэ быдэу сщӏащ. Къызэдаӏуэр, акъыл зиӏэр мы ӏуэху бзаджэм къезгъэлыну, Инджылызми тырку пащтыхьми си хэку дахэр щысхъумэну. Емынэ узыр зыхыхьэпауэ зэтекӏуэдэжыр Тыркум нэсахэрщ. Я нэхъыбитӏыр хыр къэукъубейри, хьэмыцӏэ ӏусу хэкӏуэдэжахэщ. Къэнэжа тӏэкӏур мы къуакӏэбгыкӏэм дэгъэубыдауэ дывогъэлӏыхьыр. Фэ итӏани фытхьэлъанэщ дэ ди цӏыхухэр фӏыуэ флъагъуу, бгырыс лъэпкъыу щыӏэ псоми фыкъехъулӏэм фэ фи гуапэу. Ар апхуэдэу щытыр пэжым, зылъэмыкӏхэр щыхэкӏуадэм, ди цӏыхубзхэр шыплӏэжьагъэу хъан-бей гуэлхэм щызэрапхъуэм, хэт и хьэдэ фэ вгъеяр? Лей къыттехьэу сыт щӏэвдар? Хьэпэщыпхэм бийм яхуэхъуу сыт фэ дыуэ щӏэвмытхар? Зэм пщалитӏым, зэм Алыхьым, зэм пащтыхьым фрилӏыкӏуэщ. Дэну пӏэрэ фэ цӏыхугъапцӏэу емынэжьхэм фи къежьапӏэр? Хэт и хабзэм тедухуэну фэ фи хьэдэм и щӏэлъхьэкӏэр? Сын фхуэсщӏынут блащхьэ фӏэту? Щӏымахуэм щӏыргызынущ, мафӏэкӏэрэ фыхедгъэсхьэм, уз хэкӏынущ фи жьэрымэм. А псом нэхърэ нэхъ хуэфащэщ ӏус фахуэхъум псыпцӏэблэжьхэм. Цӏыху нэлатыр зытехуауэ щхъухьыр щхъухьым хрекӏуадэ, зи губампӏэр мытӏысахэм фэ фи ужьыр яхухъу махуэ! Адыгэш бэракъ гущэри, уи жьыбгъэм зэрехьэ. Адыгэш бэракъ гущэри, уи жьыбгъэм зэрехьэ. Ди деж хъыбархэри, хэт фэ къыфхуихьыну? Ди деж хъыбархэри, хэт фэ къыфхуихьыну? Ди деж хъыбархэри, хэт фэ къыфхуихьыну? Ди деж хъыбархэри.